Pot-chei puduna tongsem lamkhai tamna lakpa gari Singdagi Khutlai Paiba lanmi ki fijol set pamiyoi kharana Umathel Leingang ching Lamkhai Mapada driver Singdagi ayaoba Sel Mulhoubada Natana Phu-Cheirakhre hairi Thodok asi ngasi ayuk anganbada pung 3:30 khara helakpa matamda thokibani Thodok asidabu United Maitai Pangal Committee UMPC na akan mamoongda condemn tawbaga loinana thawong adu kanana kari maram kidamak chathakibano haibadu athubada sengdorakadabani haina UMPC ki organization secretary Maulana Habibulana Fongdorakli ngasi Lilong Thongkongda leiba lup asigi office ta pangthokiba paugi mifamda wafamasi fongdokladuna Maulana Habibulana hai Nongmagi suraga imong manung puriba driver amadi senmi singbu lambida khamduna makoibu Phu-Chei duna otnaiba makoida yawba sel munbagi thawong chatharakpa asi UMPC na akanba maongda condemn tawi miyamgi seba tawriba driver singbu kanana kari maramgi Phu-Chei ribano haibadu athuba matamda sengdorakadabani masigi mathakta mari lainaba singna thodok asigi matangda tigat piu thawong asi ekoi maselgi marakta nungshinadanaba silakpani haina lowisu haike Haukiba nongalamdai tang taraga mari thanipan sol isingani kun marigi ayuki pung 3:30 tarakpagi adwaida tawsem lamkhai dagi haigalakpa aduga Umathel Leingang ching lamkhai haijalamdai da lambi da hanadagi leiramba akoigi full uniform da aduga Khutlai matik chana paiba chaurang mioi tara mukna driver sing asi moi tata da Pot-chei puraga lakchabada lambi da khamaga torture tauba aduga phuba hairiba thodok asi United Maitai Pangal Committee Manipur na hanumakta da thamoi sona condemn tawi khunai sita hingmingarba khoi masen gi marakta amaga yangchinaba manba adumlaba khudam ama khangni haibasi United Maitai Pangal na lojai ha kanaraga leinariba awaba gi masak oireba talak asida askumba thodok ase tawbase matung manau tawbigano loina na tawgriba singado kana na tawribno haibado